Reka nsubire mvuga ati: "Hello my people, my fans, my friend, mumeze gute? Mumeze neza? Je ndameze fresh, ndameze good, ndameze alright." Ndameze bamaze kunyumva, rino jwi ni misi yacu y'Uburundi. Mbagarutsa no kuri rino rubuga ataki nimba nkuzaniye atari amakuru mashasha abajanye na filime mukunda cane, filime iriko irabica bigacika muri industry ya filime ndundi, ndetse no mu karere ka East Africa, ndetse no kw'isi yose. Ni filime mukunda cane, filime iriko iragenda bien sana, filime yitwa Intore Ntindi. Tayari tayari mwamaze kuba mwibonera ko tugira tuje muri partie y'umunani, yo ni season ya gatatu. Tubona yuko Kantore yaranyurujwe, ibintu biteye ubwoba. Abantu benshi bavuze ati: "Je Kantore mukamwica, n'ukuri ino filime ca mpeba kuyirorera." Tayari muri partie y'indwi hagiye haboneka ibintu biteye ubwoba cane, ibintu atanumwe yari avyiteze ko vyoba. Ni mu gihe Kantore yari yibereye mu matohoza, ariko amenya intandaro ya vyose, uwubiri inyuma ashaka kumwicisha, maze akanamuteranya na Sabasi. Tayari Kantore yari yamaze kumenya ko ari Mutoni Ornera, aho nawe nyene yagiye kwigaragaza mw'ino partie y'indwi, ariko arabwira amajambo ateye ubwoba, ariko yabwira Sabasi, ariko amubwira ati: "Kantore n'umuhabara wawe Kadoravere, abahabara bawe uko ari babiri bagiye kwicana, maze nibicana, Kadoravere araza kwica Kantore, maze polisi nayo ikizitore Kadoravere, maze imujane mu gasho. Niyo yamujana mu gasho, wibaza haza gukurikira iki? Haza gukurikira yuko jewe nawe dusubira mu rukundo tukabana." Tayari tayari aba aramenye ibanga, abafana bose ba filime ndundi baba baramenye ukuri ko Ornella birya vyose abikora ni kubw'inyungu ziwe, ni kubwo kugira ngo asubirane Sabasi. Murabizi neza ko Sabasi bahoze bakundana na Ornella. Ese nk'umufana wa filime Intore Ntindi, ese kugira ngo Ornella asubirane umugabo wiwe ubwa mbere bahoze bakundana, niki yari gukora? Aha filime inaendelea vizuri, inaendelea sana, iriko iragenda neza, akajambo kamwe ku kandi, ata gusubira inyuma, ata kunebwa, tuguma twigira imbere, tuguma tubandanya turyoherwa na filime Intore Ntindi. Tayari rero Kantore aguye muri ambushi, aho ari Ornella mwenyewe ayimutayemwo. Aha niyo Sabasi yamenya ko Ornella ari muri ivyo, ari mwibi, inyuma yuko kera yaja mu bapfumu, ubu naho aje kumubuza amahoro mu rugo rwiwe. Ubu biragenda gute? Yoho yoho, nagira ndakubwira ati nimba utariko urakurikirana filime Intore Ntindi, uriko urahomba sana. Reka manze ndagusaba ubanze ukore subscribe kuri runo rubuga rushasha, runo rubuga njeko uno munsi. Trrrr, tayari reka nkushimire kuba wafashe umwanya ugakurikirana kino kiganiro. Reka ndagushimire cyane, nkubwira ati gira aho wubawe, tuzosubira mu kindi kiganiro. Reka ndakwifurize kwinjira muri partie y'umunani unezerewe. Reka ndakubwira ati n'ubundi nzogaruka ndakuzaniye amakuru abarenze cyane kurusha aya ngaya mpejeje kugushikiriza. Ciao ciao, please make sure subscribe on my channel.